Halo teman-teman, selamat datang kembali di channel saya WM Workshop, channel seputar kayu dan besi ya teman-teman. Tapi sebelumnya silahkan ketik tombol subscribe agar membantu channel ini untuk lebih berkembang ke depannya. Kali ini saya akan membahas circular saw dari modern ya, yang saya baru beli kemarin. Harganya sekitar 530 ribuan. Jadi kita langsung aja apa aja yang ada di dalamnya. Ini dia teman-teman, kita akan buka nanti apa aja yang ada di dalamnya. Ini saya beli di toko online itu sekitar 530.000, soalnya kalau di toko offline itu sulit sekali nyari yang modern yang serinya M2600L ini ya. Jadi apa aja yang ada di dalamnya, langsung aja kita buka. Jadi langsung aja kita buka ya teman-teman, apa aja yang ada di dalamnya. Jadi ini ya teman-teman barangnya, mereknya modern M2600L laser. Jadi jangan salah beli ya teman-teman. Kalau yang M2600 kalau nggak ada L nya kayak itu wattnya beda ya, wattnya gede. Kalau yang ini itu wattnya 700 watt, beratnya sekitar 3,6 kilo, 4500 rpm putarannya, 220 volt, 7 in, terus kemiringannya 45 derajat itu dalamnya 4,3 mili. Kalau yang 90 derajat itu 6,64 mili. Langsung aja ya teman-teman, kita buka apa aja yang di dalamnya. Ada kunci. Ini apa ya? Ini itu pembatas itu apa kalau motor pembatas meter so. Terus ini dia unitnya. Ini bonusnya, pisaunya 180 kali 20 24T. Ini buku garansi. Terus ada 2 baterai untuk laser ya, kita tepikan dulu.
Ini dia ya teman-teman, unitnya lumayan lah, agak berat ya, 3,6 kilo. Ini dia unitnya. Lumayan ya. Ini metal, kalau yang ini plastik. Oke, kita buka satu-satu ya, apa aja. Ini mengatur kedalamannya, kelihatan ya, mengatur kedalamannya. Ini lumayan kokoh, nggak goyang. Jadi walaupun ininya cuma tipis sih sebenarnya, tapi lumayan nggak goyang. Terus yang 45 derajatnya di sini ya teman-teman ya, dan bergeser aja di sini, setel semau kalian. Terus ini tadi apa ya, oh ya, ini tadi tempat ininya, meter show-nya. Arahnya di sini dikencengin kalau kita mau ada pembatasnya ya. Saya kira lumayan ya ininya, walaupun tipis tapi kokoh, nggak goyang, lumayan lah. Untuk harga 500 ribuan saya kira sudah cukup. Iya, ini dia, nanti ini lasernya di sebelah sini kawan-kawan. Bukanya gimana nih? Oh gini ternyata bukanya. Tadi baterainya mana ya? Kita coba dulu lasernya teman-teman ya. Susah masangnya teman-teman. Oke, ini kita tutup lagi. Nah ya teman-teman ya, kelihatan ya, bagus, supaya lurus kalau kita motong. Terus ininya masih plastik, 700 watt, 220 volt ya. Ini sakarnya, pencetannya, terus ini locknya, kalau tong ini lock ya. Oke, terus sekarang kita coba pasang bitnya. Tadi kuncinya mana ya? Oh ini teman-teman, pasang klipnya dulu. Pasang ininya ditekan ya teman-teman ya. Ya, oke, ininya ditekan, terus ininya dibuka kendornya seperti ini.
pasang. Jangan lupa ya teman-teman, arahnya putarannya disamakan sama yang ini ya teman-teman ya. Ya, ini kita tutup lagi. Kita pencet lagi ya teman-teman ya. Oke, udah ini cara pasangnya teman-teman ya. Oh ya, ini lumayan ya, bukan dari plastik tapi udah dari metal walaupun tipis, lumayan. Tuh, ini matiinnya gimana lasernya? On, off. Tuh, nggak bisa mati teman-teman, ini bingung saya. Oke, gitu aja, isinya cuman ini aja. Jadi nanti kita setelah ini saya akan coba juga buat motong. Jadi tunggu aja seberapa besar nanti potongannya. Banget suara. Kenapa ya? Itu tadi ya teman-teman reviewnya. Jadi ini kalau untuk hobi saya kira ini sangat cukup, sudah cukup lah. Dan ini dayanya juga cuma 700 watt, jadi untuk listrik rumahan yang 900 masih bisa, apalagi yang 1300 ya. Jadi kalau untuk hobi saya rasa ini sudah sangat cukup. Asal jangan, kalau untuk profesional saya kira ini belum ya, belum bisa ya. Untuk profesional, untuk yang buat kerja rutin itu saya rasa ini sebaiknya beli yang lebih pro, yang sekitar yang lebih mahal lah. Kalau untuk hobi saya rasa, saya kira ini sudah sangat cukup ya. Ya ini tergantung kita lagi ya. Kalau kita ini maksimalkan aja potensi dari modern 2600L ini ya. Intinya dimaksimalkan potensinya, tapi jangan dipaksakan ya. Kalau dipaksakan nanti ya saya kira nggak akan pasti nggak awet. Tapi kalau kita maksimalkan aja sesuai dengan fungsinya, sesuai dengan kebutuhannya, saya rasa ini walaupun murah, saya rasa akan awet ya teman-teman. Jadi ya silahkan kalau mau yang beli. Walaupun ini sebenarnya sudah banyak yang review, tapi karena saya baru punya, jadi ya saya juga review juga gitu. Nah, jadi kalau kalian suka dengan video ini, silahkan subscribe agar kalian tidak ketinggalan nanti video-video terbaru saya. Dan terima kasih, semoga video ini bermanfaat. Sampai jumpa.